lɛib ur yelli. Yal yiwen ɣef wacu i yettru. Neqqar win yerbeḥ yufa-t, idrimen yebna imuqan, axxam am temdint tafat, nusem seg-s mi ten-muqel. Aḥlil taluft ziɣ tumert, yak ma aɣbel-is daxel. Yal amdan deg wamek i yella, d tamuɣli i yemxallafen, wa d iɣi wa asif yezger, yezzuɣer yid-s iḥulfan. Wayeḍ yečča-t dayen yezder, wis taftist deg tafat. Akken yebɣu teḥrez fell-aɣ. Tcudd-d si yal tama. Ur ttmuqul ar wi tɣileḍ ɣur-sen tefra. Ar bab-nneɣ i yella leslak. Nessaram ɣur-s ad nerǧu. Qader. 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 Mačči ad tekkeḍ ad k-d-hedreɣ dqiqa. Ah, d acu, d lxir kan? Yella wacu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Abbuh, ur tezmireḍ ara ad tṣebreḍ ar d-yali wass am medden irkelli. Xaṭi, ad tekkreḍ tura, wi d-tesleḍ. Ata ad kkreɣ, ah. Ah, ya sidi, ata. Aql-iyi kkreɣ. Ataya. Ah, d acu yeḍran? Teẓriḍ Ḥakima ur yi-tettqadar ara? Amek? Ih, yelli-k. Zeɛma ur yi-terri ara akk azal. Amini, ad qebleɣ kullec. Ḥala annect-agi. Yelli ur tesɛi ara akk ccɣel-agi. Ihi ṣafi skiddibeɣ. Ur kem-skaddbeɣ ara. Meɛna, yewɛer ad amneɣ. Seg zik i k-nniɣ taqcict-a ur tetturebba ara. Ha-t-an tura iban-d kullec. Asma, awal-agi ur tetturebba ara, xas ɛeddi fell-as d abrid. D acu mi texdem? Ceggɛeɣ-tt ar tḥanut, tenna-yi-d ala. D aya. Ah, yebbuh Rebbi. Yerbeḥ. Umbeɛd ad as-hedreɣ. Ma d tura, ad kem-ihdu Rebbi. Allah yehdik, ǧǧ-aɣ ad neṭṭes. Ah, ya Rebbi, ya Rebbi. Waqila truḥ kan ar tḥanut ansa t-id-wwiɣ tayi. Rosa. A Rosa. Anɛam. Armi d-sawaleɣ, kemm tceɣleḍ d ubbiṛan-inu. Dayen, pardon. Anɛam. Nekk i tuḥwaǧeḍ? Oui. Ini-yi-d, twejdeḍ? Nekkini zgiɣ wejdeɣ, acuɣer, yella kra n wejdiḍ ɛni? Bah oui. Acu i yellan? Bɣiɣ-kem ad tiliḍ très compétente. Bɣiɣ ad zuxxeɣ yis-m. Tfehmeḍ-iyi-d? Ah, ɛla ḥsab lehdur-agi yella kra, ah? Justement, atan tura ad d-yaweḍ yiwen ukelyan. Beaucoup argent, beaucoup ticket. Iban akka kem ɛiwel ad tcekcreḍ. Iban ad tcekcreḍ. Yerna d kemmini ara itebɛen achantier-ines. Avec plaisir. Ẓriɣ d-iniɣ i ḥemmleɣ les défis am wigi. Très bien. Ɛeslama Dda Deḥman. Lxir a Baya yelli. Amek i tellam? Ça va, fell-ak iseqsi lxir, i keččini? Wellah, labas a yelli, ma neqqim akka. Lḥemdullah. Ɛni ulac Salman? Ass-agi wellah mecɣul ciṭuḥ, ulac-it. Wellah ar ferḥeɣ. Acu akka k-yesferḥen a Dda? Yeffeɣ-as leɛtab ar tafat i Salem. Yewweḍ lebɣi-s. Yerra-d amṭiq-agi di lǧennet, Allah ibarek. Ṣaḥḥit a Dda Deḥman. Qqim tura, ad k-d-awiɣ afenǧal lqahwa. Wellah, yelli ɣas ad sweɣ afenǧal lqahwa ma tewwiḍ-iyi-d a yelli. Qqim a Dda Deḥman, qqim. Yerbeḥ a yelli, yerbeḥ. Ɛyiɣ, wellah. Ad steɛfuɣ. Tiwweḍ. Azul. Crif, mon ami. Amek i tettiliḍ? Ça va, bxir, kečč labas? La, lḥemdullah. Lḥemdulillah. Lḥemdullah, mreḥba yes-k. Allah yesselmek, atan wwḍeɣ-k-id ass-agi. Ɛeslama-k, mreḥba. Allah yesselmek. Aya, ad nɛeddi, ɛeddi. Au plaisir. Allah. Amek ihi? Ula, labas, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. I keččini, ça va? Ça va, très bien. Twejdeḍ yeɛni? Bien sûr, wejdeɣ. Nekkini, ayen i d-tenniḍ akk, aɣbel deg-i. Tfehmeḍ-iyi-d? Xas kkes aɣbel. Très bien. Voilà. Safi, ad teṭṭfeḍ achantier-inu. Bien sûr, ad ṭṭfeɣ achantier-inek. Tura ma ur ṭṭifeɣ ara achantier-inek, ini-d anwa ad t-iṭṭfen. Et encore, ma ur k-cebbḥeɣ ara nekkini, anwa ara k-icebbḥen? Ẓriɣ, d nekk c'est un client fidèle ɣur-k, alors, ɛelmeɣ i tqewmeḍ ccɣel. Xas kkes ugur, tfehmeḍ? Yerna ccɣel-agi-inek, ad d-texdem une jeune fille, qqaren-as Rosa. Voilà, ha-tt-id dagi. Rosa! Oui, naɛam. Iyya, ḥwaǧeɣ-k. Iba taqcict-agi, elle est très compétente. Allah ibarek. Ah oui, lḥaǧa ur tt-ndemmayeḍ ara akk. Azul fell-ak, ɛeslama-inek ɣur-neɣ. Enchanté, mademoiselle. Bon, je te présente Nordine, d aḥbib-iw, tarwiḥt. Rosa. Enchanté, Rosa. Ɛeslama. Voilà, d tagi i k-id-nniɣ, donc elle est diplômée les beaux-arts, c'est une vraie artiste. Zeɛma ara k-id-texdem un tableau, neɣ ara k-id-texdem akkagi un design, neɣ un schéma i la villa-inek, la façade, ayen i k-yehwan, le jardin. Ẓid a Crif. Axeddim lɛali, surtout l'extérieur. Surtout la décoration intérieure et l'extérieur, je veux dire, hein. Oui, nniɣ-ak-id xas kkes ugur, kkes aɣbel akk. Tfehmeḍ-iyi-d? Ayen ara texdem Rosa, xas kkes aɣbel. D acu, Rosa? Ḥwaǧeɣ yiwen un suivi sur place, sur le chantier. Parce que nekki tout le temps, ur ttiliɣ ara akked dayes. Ma tteffɣeɣ. Tɛameḍ a Crif amek? Nekkini avec plaisir. S lferḥ d ameqqran. D acu daɣen ikat, ma yella d'accord umɛellem-iw. Awal aneggaru ad d-yuɣal ar ɣur-s. Bien sûr, d'accord. Bah oui. Y a pas de souci. D acu, le suivi, pour le suivi, sɛiɣ yiwen, c'est un spécialiste. D netta ara k-itebɛen le chantier détail par détail. Akka? Ẓrid a Crif? Ana. Je te fais confiance. Ok. Ayen ẓrid iqwem, xdem-it. Mačči d yelha, xdem-it am akken d la villa i kečč ad izedɣen zik. Akka, a Rebbi. Tanemmirt-ik, merci pour la confiance. Akka? Au plaisir. Tanemmirt. Ad tesweḍ lqahwa. La, Crif, tɛameḍ amek. Ki lweqt, tɛameḍ amek i yella. Akka, akka, a gma-inu. Yerbeḥ. Ok. Au plaisir. Yerbeḥ. Ɛeddi. Merci. Niɣ ur tettarraḍ ara sskeṛ? Ah, teẓriḍ, a Dda Deḥman, ay sskeṛ yexḍa-yas. Eh, ismir akka i k-yehwa. Ad kem-iḥrez Rebbi, a yelli, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Acu akka i k-id-yecqan a Dda Deḥman? Ah, tekkseḍ-d deg uqemmuc-iw. Bɣiɣ ad m-d-ǧǧeɣ tewṣaya, ɣur-m ad tettuḍ in as-tt-isalen. Sini. Taddart tettheggi-d yiwen leqdic, tebɣa ad d-terr lɛada i iruḥen acḥal aya. Acu-tt lɛada-agi a Dda Deḥman? D timecreḍt a yelli. Eh, wellah ar yelha. D ayen yelhan a yelli. Timecreḍt-agi mačči kan d učči n uksum. D tin yesdukkulen, d tin i yessekksen ccḥani gar watmaten, gar yemdanen. Tessawal i yeɣriben. Yerna d yiwen wass ɣef uẓawali, ulac amerkanti, ulac aẓawali. Mkul yiwen ad t-yaweḍ wamur-is. D ṣṣeḥ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tura taddart deg leɛwayed-is, mi ara texdem timecreḍt, ur tettruḥu ara ar berra ad d-taɣ lmal. Tettruḥ ar warraw n taddart-is. Win i ten-isuɛden ad aɣen fell-as. Ɣef wayagi d-usiɣ ad m-d-iniɣ isallen, atan teḥwaǧ taddart i Lyani. Ɣur-m ad tettuḍ. Ur tettuɣ ara, ẓriɣ tura Dda Deḥman. Salim ddeqs-agi mi d-iqqar ilaq ad ṣeddqeɣ azger i taddart. Tura ma txemmem timecreḍt, cukkeɣ tagi kan i d taswiɛt iwulmen. D ayen yelhan mliḥ mliḥ. Ad d-iketter Rebbi irgazen am Salem. Ncallah. U ṣṣadaqa-agi d ayen ara ken-inefɛen kenwi, ara inefɛen dderya-nwen ɛla dderya. Sseɣzi leɛmer-ik ula d ayen ara irefden taddart. Ncallah. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Ihi ɣur-m ad tettuḍ. Akka, ǧǧiɣ-am lehna a yelli. Sew lqahwa-k tura. Yerbeḥ a yelli, yerbeḥ. Ad rnuɣ cwiya n lqahwa. Ǧǧiɣ-am lehna a yelli. Ruḥ di tayeḍ a Dda Deḥman. Atan. Tɛedda l'exposition rapide. Ouais. Yerna tɛedda bien, yeɛjeb-am lḥal. Ẓriḍ annect-agi deg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt belli ḥemmleɣ-t. Neɣ c'est une occasion. Ɛaceɣ-t-id ass-agi-nni, kat dagini. Twalaḍ lɣaci zegdin amek i d-ɣlin fell-ak? Mais mazal ar zdat, ncallah. Muqel. Iyya-d kan. Ah, ass-agi. Donc, premier article, deuxième article, troisième article, ayen yelhan. La quatrième, proposition expo à l'étranger. Allah ibarek. Ibarek fik. Walaɣ zgelli-nni daɣen kif les journalistes amek i d ak-d-heddren akkenni. Lɣaci akk i d-idewwren akkagi. Kečč kan akkagi deg tlemmast, tettreqriqeḍ am yitri. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Amek dɣa i tettḥulfuḍ ama ddewren akken akk lɣaci fell-ak, ttṣewwiren? Annect-agi a Rosa, c'est un sentiment à part. Ad d-yas wass, ad tɛiceḍ. Ama seg lehna. Amek? Ça va, bien, i kemmini? Labas. Awi-d ukan a sidi. Truḥeḍ? Sani? Ur yi-d-qqar ara kan yella wacu i tusiḍ ad t-id-awiɣ ttuɣ-t. Xaṭer ur tteffɣeɣ ara tura, ɛyiɣ. Daɣen, ur truḥeḍ ara ar gma-k? Ttuɣ-t. Dɣa d ṣṣeḥ-ik tettuḍ? Ya weddi, netta tikkelt yella, tikkelt ulac-it, ur t-ufiɣ ara. Yessefhem-d iman-ik. Ulac-it neɣ tettuḍ? Kul am-d-iniɣ ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ ɣur-s. Myal ma ruḥeɣ, ttendemmayeɣ. Alors ttu-t, eǧǧ-it akkin. I tura kečč ad teqqneḍ tagmat ar lecɣal-agi akkit? Ya mačči d tagmat a Baya. Ula d nekk ur stufaɣ ara. Acku lliɣ d axeddam, ruḥ ar da, uɣal ar da. Ini-d akka tceɣleḍ. Tura akka meqqar ẓriɣ ur sɛiɣ ara lqima ar ɣur-k. Yo, la d kemmini lqima. L'art nourrit pas l'artiste. Llan wid i k-iheddren akka, parce que meskin yeɣra, yefhem ayen yesban. L'artiste, c'est un état d'esprit. La peinture, c'est une fonction. Donc, ma tefkiḍ-as, am d-tefk. Ma ur s-tefkiḍ ara, ulac. Ouais, je suis d'accord yid-k f annect-agi. Bon, semmeḥ-iyi, tura nekki, d kemmi. Nekk d Crif, amek? Enfin, hedreɣ ɣef lxedma. Non, bien. Xaṭi Crif d argaz lɛali, ur sɛiɣ d acu ad d-iniɣ deg-s. Nekk daɣen kif mi d-yenna sewjed-iyi-d lḥaǧa, swejdeɣ-as-tt-id deg lweqt. Lḥemdullah. D'ailleurs, normalement, dagi kan ara yili. Direct actif, ur d-yuɣal ara. Crif, ma iṣuni tilifun, ma yeẓra l'affaire, atan din kan. Akka, akka. Am ukured. Ṭani ma qebleḍ. Qebleḍ, ya xir. Ana bɣa. Hey, mačči d aqejjem, ah? Ah, semmeḥ-iyi, Crif, ṣṣumt-iyi, ah, ba, ba, ba. Mazal ur tfukem ara akked Rebbi. Rǧu, lḥal dagi, la, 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 Rosa, tettumbani. Donc, tleḥqeḍ-d justement. Meqqar ad k-ɛiwneɣ. Ad kemmleɣ wigi. Voilà, rfed-iyi-d kra ɣer ṭunubil, u nruḥ ad nsiɛel, ad nsiɛel. Aya, akka. Aya, merci. Saḥit a Crif. Dagi ixef-is. Tleḥqeḍ-d swaswa. Deg leɛnaya-k, rfed-iyi-d waya, ternuḍ-iyi. Ad nuɣal ɣur-s. Ala, wagi t-id-kfuɣ nekkini. Teẓra kan yiwen wida. Akka, aya. Allez. Ya Mimi, ya tara, yallah. Tesɛiḍ lqima mliḥ, mliḥ. Yallah, ɣaleb kan. Dayen, yekkes-itt lweqt. Ussan-agi ad ruḥeɣ ɣur-s. Ih, ad truḥeḍ. Ad ruḥeɣ, bien sûr. Sûr. Kra n wass skaddbeɣ fell-am? A ɛemmi, ma txedmem akka? A ɛemmi-k Krim, a mmi. Ay tebɣiḍ ad t-waliɣ? Bien sûr, ad k-awiɣ. Les vacances tameqqrant. Tura aql-ak teqqareḍ, ulac amek. Ayɣer ama d les vacances tameqqrant? Mi truḥeḍ tikkelt-agi, glu-t akk yid-s, d lḥeqq-is ad yissin dadda-s. Ad k-awiɣ a sidi. Heggi-d iman-ik, ussan-agi ad t-naweḍ. Ih, ad tafeḍ din akk zdat tḥanut-is, yettburruf, yettruḥu, yettuɣal dinna. Netta d chef ukarṭi i yezdeɣ akken. Yawi-d ad nẓer acu ara yinin-ik. Slam. Aywa. Zayen, kfan les tableaux? Ineggura atnan wwiɣ-ten-id. Ay, yerbeḥ. Imala iṭi, imensi sɣur-i. Tikkelt nniḍen, ncallah. Allô. Azul a Ḥemza. Aql-i, aql-i. Ur ttɛeṭṭil ara, ad k-id-afeɣ dinna. Aya, ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Nruḥ? Anda Crif? Qqim ad teččeḍ imensi. Aw, yecqa-k. Ẓer, sɛiɣ rendez-vous nekk d yiwen ukelyan tura, ad d-uɣaleɣ. Dans 5 minutes ad d-uɣaleɣ. Akkagi? Kečč i yeẓra. Ad kemmini ma bɣiḍ ad teqqimeḍ ad tɛawneḍ Akli. Ih. D abrid-iw, mi ara d-uɣaleɣ ad kem-awiɣ s axxam. Qqim ad teččeḍ imensi, ad twaliḍ l'atelier. Akka. Ɛeslama, Ɛebdelqader. S lxir a Ḥeǧǧi. Ad teččeḍ imensi? Ṣaḥit, wellah ččiɣ, dayen. Yella wacu i k-ixuṣṣen ɛni? Ḥakima anda tella? Attan i texxamt-is, acuɣer? Yella wacu yeḍran diɣen? Xaṭi, ḥwaǧeɣ kan ad s-hedreɣ daya. Ad s-ssiwleɣ? Wellah ar xas. Yerbeḥ. Oh, d azɣal. Yeḥma lḥal. Ack-it uxxam-ik, Allah ibarek. Allah ibarek fik. Teẓriḍ? Ayen i tettwaliḍ akk, d afus-iw i t-ixedmen. Yah? Même la pierre-agi, le bois-ina. Ouais. Kullec d nekk. La brique, le bois. Yeṭṭef-iyi ciṭuḥ lweqt, mais immug-d quand même. Teṭwileḍ-as, Allah ibarek. Waqil ulac tameṭṭut-ik. Neɣ tebḍa terzef? Tameṭṭut, nemsefraq. Ah. Ur ẓriɣ ara akka. Tebḍa ur tesɛim ara dderya. Ala, llan sin. Aqcic d teqcict. 16, 17 n sna. Pour l'instant, atnan ɣer yemma-tsen. Ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Aḥrez-am ayen tesɛiḍ. Mbeɛd, à part la peinture-agi akk, d acu i txeddmeḍ? Ayen nniḍen? Ah, nekk xeddmeɣ aṭas n lecɣal. Yiwet déjà, aql-in akked Crif, les déco. Win xeddmeɣ yid-s. Wis snat, sɣarayeɣ la maison de jeunes. Sɣarayeɣ la musique. Tis tlata, sɣarayeɣ daɣen deg les maisons d'arrêt. Donc, nettɛawan imeɣban, nettɛawan, et cetera. Voilà. Wellah ar ddeqs-ik. Ad yili Rebbi d uqerruy-ik, mačči d yiwet. Ncallah. Tella daɣen tayeḍ. L'expo f wacu nehder. Ad temmag bi idnillah. Ncallah. Tura ǧǧi-yi ad ḥemd prépariɣ d acu ara nečč. Baba. Ɛeslama. Ɛeslama a yelli. Ṣaḥit, ṣaḥit a tabaḥant. Ça va? Ça va? Labas, aql-aɣ. Bien. Lḥemdullah. Très bien. I l'internat-inem, amek? Wellah, ça va. Aql-i ssewjadeɣ le résidanat tura. Sûr? Ilaq ad t-id-tawiḍ, ah? Ncallah a baba. Ṣaḥ. Wali a yelli. Anɛam. Bɣiɣ ad kem-seqsiɣ ɣef yiwet n temsalt. Maɛlic? Ih, bien sûr. Lxir, ncallah, a baba. Nekk bɣiɣ ad fehmeɣ menhu d Ṛuza. Anta d Ṛuza? Acu bɣiɣ ad ak-d-ḥkuɣ fell-i, nekk akken ur ẓriɣ ara deg wi yellan. Non, sérieux. Ih, kida nehder sérieusement. Amek akka? Ad ak-d-ḥkuɣ d acu i ssneɣ. Nekk déjà d yiwet twacult i yi-d-iṛebban. Baba d yemma n ṣṣeḥ ur ẓriɣ ara deg wi ten-ilan. Ur ẓriɣ ara deg wansi-ten. Anda d-ggran tura. Deg wasmi sɛiɣ 11 iseggasen di leɛmer-iw, ruḥen uma nutni ǧǧan-iyi. Ruḥen ar Kanada, nekk ur ddiɣ ara. Axaṭer nekk ur d-yeffiɣ ara lviza-inu. C'est logique. Mačči d yelli-tsen. C'est triste. Mbeɛd? C'est triste. Uma d nekkini terɣa tasa. Heureusement kan ggriɣ-d a Nna Sekkura. Anta d Nna Sekkura? Heyya kra akk ad tt-tissineḍ. Akken bɣiɣ wesfeɣ-ak-tt-id, ur k-tt-ssawaḍeɣ ara leḥnana-nni i tesɛa akkenni. D nettat i yi-d-iṛebban. Yiwet n temɣart tesɛa yiwet tḥanut. Déjà, subḥan Allah, seg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt, ad d-ffɣeɣ kan deg lprimir, ad azzleɣ ɣer ɣur-s. Deg yiman i tt-ḥemmleɣ. Mbeɛd tṛebba-yi-d imi d asmi meqqreɣ, nettat i yi-yesseɣren, i yenɛettaben fell-i. Nekk tura ɣur-s i tettili. Lukan kan akken. Temmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Ini-yi-d. Anɛam. Acu yeḍran gar-am akked nanna-m Ṭawes ṣṣbeḥ-agi? Ur sɛiɣ d acu yeḍran. Ulac. Ḥakima yelli, nekk akked yemma-m nḥemmel-ikem mačči d kra. D awezɣi ad nefk afus fell-am. Ɣur-m ad teččḥeḍ. Axaṭer teccetka-yi-d. Teccetka-yak-d? Teẓriḍ a baba? Ur sɛiɣ d acu i yeḍran. Ṣṣbeḥ-agi kkreɣ-d zik, wakken ad ruḥeɣ ɣer l'hôpital zik. Nekk d Rebbi kan. Ur tessineḍ ara ad tbeddleḍ, ad taɣeḍ axxam, ad tzewǧeḍ, ur ẓriɣ ara. Justement, xemmemeɣ ɣef annect-agi. Nniɣ-as il est temps ma d nekkini ad cbuɣ akk tiḥdayin nniḍen. Sɛuɣ un foyer. Ad ɛiceɣ gar twacult. Sɛuɣ dderya. Ɛyiɣ deg temɛict-agi weḥd-i kan, weḥd-i kan, weḥd-i kan. I kečči d acu i tenniḍ? Acu ara d-iniɣ, annect-a d lḥeqq-im. Nekk umneɣ s yiwet lḥaǧa. Lmektub-im yella. Tesliḍ? Ayen yuran di twenza ad iɛeddi. Ncallah ad yaru dagi kan. Ur fhimeɣ ara. Ur ẓriɣ ara acu m-iɛejben zinki. Ugareɣ-kem s nnefs leɛmer. Mačči d leɛmer i ṣṣeḥ ay Akli. D aya i yellan kan. Ṣaḥit. Yak Ur temzeggademt ara yakk imeslayen. Cafuɛa a baba. Nekk s lǧiha-w ur sɛiɣ d acu i d-izegden. Ma d nettat, ɣulli-tt. U yerna kan teẓriḍ, seg wasmi lliɣ d tameẓyant, i leɛmer tenna-yi-d kra ur suɣeɣ ara awal. Ṣṣbeḥ-agi kan lliɣ ḥareɣ, ugadeɣ ad awḍeɣ en retard. Syin akin nniɣ-as ur zmireɣ ara. D aya, d ayagi kan. D aya a baba. Wid ikawin ad k-id-ifehmen. Anect-a yella d ṣṣeḥ. Nekkini dayen bɣiɣ ad stabilisiɣ. Bɣiɣ win meqqren, win yesɛan leɛqel meqqren. U yerna ki ttwaliɣ akka d les artistes i sin. U l'artiste yettḥussu-d, ifehhem-d gma-s. Icebba-yi-d Rebbi ahat ad nemsefham neɣ ala? Les artistes. Yezmer lḥal. Ṣṣeḥ nekki meqqreɣ, sɛiɣ dderya. Dderya mačči d menwala, d imcumen. Anti am ẓẓalamit. D teẓriḍ. Atan nuɣal d les amis. Atan yewjed imensi a yelli. Sers-d ihi a yelli tiḍebsiyin. Leɛnaya-m a yemma, ruḥ ad tserseḍ kemmi. Zayt nekkini bɣiɣ akk ad ẓreɣ aqerruy-is. Ad teǧǧeḍ iman-im yid-sen? Tani lebɣi-m kan a yemma ad qqimeɣ ad kem-in-ɛawneɣ. Ma lukan am nettat ad tečč rraǧel, ncallah. Cct, susem, ad aɣ-d-slen, susem. Hayat, ça sent bon. Tu nous prépares le ḥmis ? Le ḥmis ? Oui, le plat kabyle qu'on a l'habitude de manger avec Houssine au restaurant. C'est du piment coupé avec de l'huile d'olive. Ah, ih, tura ẓriɣ. Tu nous prépares le ḥmis. Acu-t lḥmis-agi a yelli? D ifelfel iddzen akked ṭumaṭic a yemma. Rnu yekfi ifelfel. Ccah, akked tettini lḥmis n nnegris. Cct, susem. Ṭṭef aqemmuc. Ṭaxer ad d-slen. Susem i m-d-nniɣ. Ṣaḥit. Aya. Msawa axir a yelli. Attention, leqraya-m, ha? Kkes aɣbel. Ad truḥeḍ ɛni? Ad aliɣ, dayen. Ulac acu i teḥwaǧeḍ? Non, non, ulac, ṣaḥit. Ay, msawa axir. Tirga lɛali. Ḥakim a yelli, acu yellan ɛni? Ulac ay. Kuffreɣ, ruḥeɣ ɣer ujardin i d-yecṭeḥ ubeḥri ad d-uɣaleɣ. Yerbeḥ. Tura nruḥ ad awiɣ latay, nruḥ ad qeṣṣreɣ yid-m ciṭuḥ. Wayi d Crif. Ṭṭfen-tt-id ileḥqan. Ɛeslama. Ayyat. Kif teqqareḍ 5 dqayeq ad d-uɣaleɣ. Mi tura i d-tleḥqeḍ? Les affaires ttaṭṭafent lweqt, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ. Ya, ṣafi tura ad nfukk lmakla, riḥ ad teččeḍ yid-neɣ. Justement, ula ar tefriɣ ccɣel-iw à table. Bṣeḥtek. Yesselmek. Amek? Ad tkemmleḍ annect neɣ? Ala xaṭi, imi d-leḥqeɣ ruḥeɣ kan. Yerna zgelli-nni k-id-seqsaɣ ma d agla ur tettɛeṭṭileḍ ara. Iruḥ lḥal. Aya niha maḍi. Tanemmirt-ik a Crif. Ulac uɣilif. Allez, tanemmirt. Ad ken-nsaɛef. Ay. Ɛṭik ṣṣeḥ ula i keččini. Tebɣa ad as-ntas din bac ad netqabel nekkini. Ruḥ awi-d la salade-nni. Atan iwjed imensi. Yya-w ad teččem. Viens, Ḥusin. Mais y a pas de ḥmis? Quoi? Acu yella? C'est juste qu'il y a pas de ḥmis. Ah bon? Ulac leḥmis? Ayɣer ulac leḥmis? Yekfa ifelfel ay argaz. Yekfa ifelfel? Mais c'est simple. Yekfa ifelfel, siwel-iyi-d ad d-awiɣ ifelfel. D ayen isehlen, non? La iruḥ deg wallaɣ-iw, ttuɣ. Tettuḍ? Mon Dieu! Acu tesɛiḍ deg wallaɣ-im kemmini, ha? Acu txeddmeḍ ass kamel? Acu tettxemmimeḍ? Ayɣer tettuḍ? Et puis, ḥtta Fernande tḥemmel ifelfel, ad s-txedmeḍ ifelfel, et puis c'est tout. D ayen isehlen. C'est simple, non? C'est pas grave, Ḥusin, c'est pas grave. Fernande, s'il te plaît. Comment ça, c'est pas grave? Au contraire, c'est très grave. Acu-kem kemmini? D bnadem kemmini? Mačči d bnadem kemmini. Dayen! Si tura keččini d acu tebɣiḍ? D acu tettqellibeḍ tura? Tebɣiḍ ad tleɣṭeḍ? Dayen nekkini ɛyiɣ! Ɛyiɣ deg liḥala-yi, chaque fois akka-yini! D acu tettqellibeḍ? Yiwen wass ur tt-rennuɣ ara deg uxxam-ayini, dqiqa ur tt-rennuɣ ara deg uxxam-ayini! Atan ǧǧiɣ-awen-d axxam nekkini ruḥeɣ! Ruḥ-d ɣer daki! Ara ad truḥeḍ! Sakina! Ruḥ-d ɣer daki! Wala tterbiya-nnem. Wala tterbiya-nnem mačči txeddem. Ha? Wala amek i txeddem? Dayen, dayen. Hedreɣ même pas mačči si dhiɣ. Yid-m i dhiɣ, wala mačči texdem. Dayen, aql-i jemɛeɣ-t. Jemɛi-t. Ulac fell-as, atan jemɛeɣ. C'est pas grave. J'adore aussi le couscous. Assieds-toi, s'il te plaît. Je sais que tu adores le couscous, mais tebɣiḍ ifelfel, ay ifelfel. C'est simple. C'est pas grave, Ḥusin, c'est pas grave. Lakin nettat i yeffɣen dagi. Sakina! Sakina! Wala tura. Wala tura tterbiya-nnem. Akker, ruḥ saki. Dégage! Sers! Sers! Mbeɛd i twayeḍ. C'est pas normal, axxam-agi. C'est pas grave. Je te sers à manger. Allez, Ḥusin, je te sers à manger. Coupez-lui l'appétit. Mais bon, ah oui, je suis là quand même. Calme-toi, c'est rien. Ah oui, tu es bouche. Tiens. Sers-iyi, sers-iyi. Merci. A Ḥakima, ur ttqelliq ara iman-im a yelli. Teẓriḍ baba-m iḥemmel-ikem. Ula d nekkini kat i leɛmer cukkeɣ deg leḥmala n baba-ayi. Ulameɛna ztut-ihin n Ṭawes. Ayen bɣuɣ xemmeɣ-as-id ur ɛeddaɣ ara. Anef-as a yelli, ur kem-id-tewqiɛ ara. Yella Rebbi. Akka. Sebḥanu. Yettṣuni tilifun-inu. Allô? Oui, Sakina. Dagi telliḍ? Aql-iyi tura. Lawan-agi? Amek imi nekk sɛiɣ acu tt-id-yewwin? Deg Rebbi d lxir. Ɛeslama. Ça va. Ɛeslama-inem a yelli. Attan-ay. Mselxir a Ḥǧila. Tagi d tameddakelt-iw Sakina, ɣef i m-d-heddreɣ kul ass. Allah ibarek. Ḥesbeɣ-tt am weltma. Ya a yelli, lɛeslama-inem. Iya, ɛeddi. Qerrbet. Rǧu ad d-kkseɣ wigi. Semḥemt-iyi kan ad dérangiɣ-kent lawan-agi. Ah, d lmuḥal. Ala a yelli ur tdiranjiḍ ara. Axxam d axxam-im. Ḥakima tḥemmel-ikem. Kul ass thedder-iyi-d fell-am. Twalaḍ? Umeɛna Sakina, ur d-tenniḍ ara d acu i kem-id-iwwin lawan-agi. Lxir, ncallah. Ma tebɣiḍ, nekk d tarewla i d-regleɣ seg uxxam. Baba yennuɣ akked yemma. Dayen, ɛyiɣ nekk deg temɛict am taya. Umeɛna xi yemma-m teẓra ar dagi d-terriḍ? Ala, ruḥeɣ-d kan akka. Amek imir? Siwel-as i yemma-m, sɛeddi-yi-tt-id ad s-kkseɣ aɣbel. Ih. Siwel-as. Akken i axir. Isem-is yemma-m? Ḥayat. Ḥayat. Allô, allô. Allô. Anda-kem a yelli? Mselxir a Ḥayat. Sakina. Ala, mačči d Sakina. Nekkini d Ḥǧila, yemma-s n Ḥakima, tameddakelt n yelli-m. Ah, yak d lxir. Ala, sawleɣ-am-id kan i wakken ad m-kkseɣ aɣbel. Attan yelli-m dagi ara tens ar ɣur-neɣ. Alḥemdulillah, imi d mmi telliḍ. Amcum-nni n baba-s yessufeɣ-as-d di leɛqel-is meskin. Ad d-yefk Rebbi taswiɛt n lxir. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ncallah a weltma. Ad kem-ǧǧeɣ di lehna. Ruḥ di sslama Rebbi. Sslama. Hatan. Mačči akka axir a yelli? D tidet. Yya ad teččeḍ imensi tura. Yya a yelli. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ana ur zmireɣ ara. Dayen, ččiɣ ṛwiɣ deg urfan n baba. Ala yemma kan i yi-yettɣiḍen. D ṣṣeḥ, yemma-m d tameṭṭut lɛali. Ur tuklal ara. Ulameɛna kemmi daɣen mačči akka ara tenɣeḍ tarwiḥt-im, neɣ ala a Saki? Neɣ meḥsub nekkini ad kem-ǧǧeɣ ad teqqimeḍ akken mebla imensi? Ala a weltma. A Sakina.